Bakit ano ba problema mo? Kanina ka pa nagagalit ah. Ay, sleep na ako. Dali na, sleep na, dali na. Sleep na, mami. Doon na ikaw. Doon na sa may kumot. Dali na. Sleep na ako, ah. Kay Mami Joyce. Oh, ala, basa. Ah, ew, ew. Ew, ew, ew. Mira. No. No. Ayaw paawat ah. Lagot ka kay Mami Joyce ha.